kambe apha e-studio kum ndinaye umnumzana uZithulele Dlakavu usuka phaa kwisonke Gender Justice Network. Sive kuye ke into yoba benzani, banceda abantu abatheni njalo njalo. Mhlekazi wam mandikwamkele. Ndiyabulela baba. Inkosi kakhulu. Khawusichazele ngesonke Gender Justice Network nenza ntoni? Usonke Gender Justice Network ngumbutho obucala apha eburhulumenteni athi ke amakhumsha i-NGO which is non-governmental organization eyathi yaqalwa ngo-1996 ngo-August besigqiba iminyaka emihlanu kulo nyaka. Yeah. So into eyenzekayo kwasonke sisebenza ne-communities, sisebenza nabantu usonke kakhulu sisebenza nabantu abangootata nabafana namakhwenkwana ukuthi masikhe amadoda mawathathe i-action ekupheliseni i-gender based violence, i-domestic violence, sexual violence nasekunciphiseni usulelo lwe-HIV. Kungabikho ihlelo amadoda ikhona i-role e-positive anoyenza. Umzekelo omnye umuntu uzawubuza phaa ekhaya why amadoda namakhwenkwanyana nabo bonke kodwa isini sasebuhlanti why bona uma kutheni nijongene nabo? Bawunokhanjwa kukho ezinto kuthiwa xa zithetha mhlawumbi ohlobo esikhuliswe ngalo singamadoda kuthiwa indoda ayikhali. Nam ndiyakholelwa ngolo hlobo. Indoda ayilili noba ingxakengxakasile. Kuthiwa indoda ayilili. Kodwa uthi wawujonga ufumaniseke ukuba indoda ayakhala amadoda and sithi ngoku ube nentlungu sikhona intlungu ikhona intlungu yalapha enyameni ibe khona intlungu yasemphefumlweni yasemoyeni uqomba namhlanje ndikhathazekile akunyamezeleki. Uhlobo esidalwe ngalo nathi singamadoda siyalila ngoba uthi umntana esemncinci alile ngosithi sawukhula kuthiwa yindalo indoda ayikhali. Laa nto ke ngoku yenze ukuthi umuntu ahlale ene-stress ngoba akakwazi uyikhupha le mbilini yakhe ngoba uzawuthi wayikhupha alile ahlekwe ubone uba ayamkelekanga. So ngezinye izinto ufumaniseke ukuba mhlawumbi kuthiwa thina singamadoda amadoda nemitholampilo okanye i-health facilities asiyihambi. Uthi wawubona ingathi uya ngaseklinikhi uyindoda ubone uba sikujonge ngathi uweak ngathi awukho strong. Ngathi ulibhetyebhetye. Ngathi ulibhetyebhetye. So ke ngoku xa kukho imicelimngeni efana ne-HIV kukho imicelimngeni efana ne-TB kuye kube nzima ke ngoku ukuthi singabantu abangootata ufumaniseke ithi ibhaqwa ukuthi ungumuntu oyindoda seyihambele phaa sekulate for wena uba ufumaneke noncedo. Ilonke ngole nto sixhasa sithi makhe sisebenze nabantu abangootata si-challenge uhlobo esikhuliswe ngalo sithi singamadoda ikhona i-role e-positive esinoyidlala ekunciphiseni zonke ezi zinto. Uba nam ndingaphuma ndithi ndiyotesta ndikwazi ke ngoku uthatha izigqibo ndine-information ukuthi i-status sam sithini sikwazi usebenzisana neqabane lam ngoba uba si-positive uba wena neqabane lakho ni-positive niyakwazi usebenzisana ukuthi umntana abe negative yena le nto kuthiwa yi-prevention of mother to child transmission. Uba nobabini negative niyakwazi ngoku nijonge nihlale nithembene ngoba uzawuthi omnye okwenza into ngaphandle abuye azoyifaka apha phakathi. Baba Mnumzana uDlakavu njengoba buko watsho wathi le nto isekukhulisweni komntwana oyinkwenkwe nomntwana oyindodana nomfana akufanelanga basiyoyitshintsha kubazali ke xa kunjalo ngoba omnye umuntu uzawuthi tyhini ingathi usonke ke ngofuna uwenza abe bhetyebhetye amadoda kanti afundiswe into yoba indoda funeka uqine unyamezele ubomi abululanga. Bawunokhwatye loo nto sisebenza nabantu abangootata esikakhulu ngoba abantu abangootata ngabona bane-influence banempembelelo apha kakhulu. Ufumaniseke ukuba uthi umntana xa ikhala ndithi ifuze kuloo nina le ntwana xa ingathi libhetyebhetye ithi ngoku yawukwenza izinto ngoku ndiqonda ayithathe mna. Loo nto uyibona ngoku xa isithi kwalapha ekukhuleni uthi wangathi lo mfana ade atyholwe ingathi mhlawumbi akubona uba aze neqabane ufumaniseke nexhego ngoliyakhathazeka uba andiyiqondi le ntwana le. Uthi ngoku waba nabantu abangoosisi abaninzi ufumaniseke uba tyhini wayohlala ngulewlo atata hayi indifuzile. Ngoku makhe sijonge ke zintoni ke ngoku injongo zikasonke Gender Justice Network? Injongo yethu wena bawunokhatya kukuthi sifumane kucreatwe ii-societies apho umuntu ongutata umuntu ongumama abantwana abazawuhlala bene-relationship e-healthy enothando. Loo nto ingasenza apha within ii-communities zethu ii-societies zethu zibe nobuntu
and sibe nedemocracy kuhlonitshwane within i-societies zethu. Ingaba le ndlela nenza ngayo izawumsiza isusa into yoba amakhwenkwe akhuliswe ngokwahlukileyo kumantombazana endaweni yoko abantwana bakhuliswe bonke ngokufanayo? Loo nto ikhona umahlukeno wenza ngoba yazi ngamanye amaxesha xa usithi emntaneni oyinkwenkwe mhloniphi athi esemncinci afundiswe makamhloniphe lo uyintombazana esemncinci ngoba ngokuba nzima ngoxa eseyemdala ke ngoku efumaniseka kuba mhlawumbi omnye kwalapha ekuhlaleni ukuhlobo bafundiswe ngalo umuntu xa unomuntu ongisise kufuneka umethuse khona into ezishoyo kufuneka umfake noba yimpama umethuse ingekho into ethi betha hlala phansi nomuntu nincokola ngoba naye umdala nayo inengqondo yakwazi ucinga so bangaqala besebencinci bahloniphane athi ngona lo ungumfana ngokwesakhulisayo afundiswe ukupheka afundiswe ukuklina indlu angathi umuntu obamdala ngoku atshate kuba efuna isicaka. Nibafumana njani ke ootata noobhuti noobhutanyana aba? Nibafumane biphi ukuze nikwazi udlulisa umyalezo kubo? Ndiyabulela umbuzo wakho. Maxesha maninzi sisebenzisana nezinye ii-organization. Siyasebenzisana necawe. Ngamanye amaxesha ke siyasebenzisana nabantu mhlawumbi siye koonosimokolo aba sithi sicela ukwenza i-awareness sicela uzothetha nabantu abangootata. Manye amaxesha siye ezikliniki sithethe nabantu ze sike ngoku sikhuphe i-register sisithi ubuyafuna uba yinxalenye ye-training yethu faka igama lakho sizawubuyela kuwe soxelela uba sizawubaphi. Oh ya. Yeah. Abantu banifumana phi? Nifumaneka phi nina ningusonke Gender Justice Network? Ikhona i-office nangona singekayivuli elapha kule clinic isegugu lethu apha NY3 apha NY1. Oh ya. Yeah, ikhona clinic iphana sine container esizinikiweyo phama sizisebenzise njenge-office zethu sizawuvulwa apha kuSeptember kulapha abantu khona ekuhlaleni bazasifumana khona ngoba kuqala ibingathi asifumaneki ebantwini ngoba i-office yethu ibilapha eKapa apha etown ubona ba ngoku iphumile ebantwini so ngoku kudala ingumnqweno kaSonke ukuthi mabe phakathi kwabantu loo nto ke yabekwa ikliniki ukuze namadoda abone uba angoyiki axayisiya ayazi uba uya kwi-office kaSonke uzawufumana uncedo khona angathi mhlawumbi naxa ikliniki ubona uyoyika uzawuba nento ngokuba sifuna amadoda ayithathele ingqalelo impilo yawo ngoba kubalekile basathathele ingqalelo impilo yethu. Ndicela ke into yoba kumntu obukeleyo ekhaya umnike kwakhona i-address ne-contact details apho anonxulelana nani khona iminxeba yefowuni njalo njalo. Inombolo yethu yefowuni yalapha e-ofisini ngoba apha eGoogle lethu asikayifakile njengoba ndisitsho uba sisalungiswa sezayivula ngu-021 423 7088 421 423 7088. Office yethu lesizayivula isegugu lethu NY3 pha ekliniki between NY3 ne-NY1 kula kona kula kliniki phana. Enye i-office yethu ilapha etown ke ngoku number 122 Long Market Street Westminster House. Nomzana uDlangavu manibulela kakhulu ngexesha lakho. Manibulela kakhulu nakumbawo. Nkosi kakhulu. Masiwachazela amadoda uba kwamkelekile ngoku into yoba nokuyindoda ungalila ngoku. Kubalekile uyindoda uyikhuphe imbilini yakho anditsho uba ke umuntu makakhale nje space kubalekile uba uyikhuphe imbilini yakho ujonge impilo yakho sikwazi ukhathalela amaqabane ethu singakwazi uyikhathalela ethu impilo. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu baba. Ndiyabulela kakhulu. Enkosi kakhulu. Alright kanti ke bekukangaka besinako sincokola nomnumzana uDlangavu nditshilo kuwe ndathi usoka kwaSonke Gender Justice Network kambe unganyebelezeli kuba sizawubuya njengangoko.